Amerikanın Birleşen Ştatlarının ve Killer Meclisinin başlığı Nancy Pelosi'nin Tayvan'a etçek resmi sapari, Hıtay Halk Cumhuriyeti'nin siyasi krizisi yoğlaştı. Hıtay'ın daşarı işleri Amerikan resmilerine oot bilen oynan şol oot da yanar görünüşünde atı sözleri bilen garşelik verdi. Muna garamazdan Pelosi, Tayvan'ın paytahti Taipei'ye gonan duu mealum mollu. Tayvan'ın garaşsızlığını kavul etmeyen Hıtay'ın kamunist hükümeti, Amerikanın Tayvan'a etçek resmi saparının övünü alma uçun, Taiwan kenarlarına seredjen şehirlerinde harbi hareketli başladı. Şol bir wagtda Komunist Partiya Xitay halkından kim goldaw alma üçin giňişleýän propaganda işlerine başladylar. Bu propaganda Russiýada Putinin uruş propagandasyna meňzeşdigi ünsleri özüne çekdi. Bir näçe gün mündenin Amerikanyň söwüş gämisi Ronald Reagan Singapurun deniz kenarından çıkıp Tayvan bilen Xitay arasındaky deniz suwlaryna tarap hereket edipdi. Bu söwüş gäminiň öňünde duran maksady Nancy Pelosi'nin resmi saparını gora vastına almaktır deyip Washington havar verdi. Tayvan Hıtay'ın bir böyle atli atlı siyasatta Hıtay yeniş kazanıp bilmese onda Komünist Partiyanın güyücü kaçar. Neticede bu vaka Hıtay'da ulu siyasi övülşüge yol açıp bilir. Muna yol vermece kolp sonki iki gündön veri Hıtay'ın sosyal medyasında ve köçelöründe Amerika karşı ağzı ve sövüşü çağırış propagandalar giyinişleyin alınıp parlayar. Xitay döwleti Taywana yakyn bolan deňiz kenar şäherlerine harbi enjamlaryny we tehnikalaryny üýtürip taýýarlyk görýärler. <laughs>